Willy adalah seekor burung beo berjenis Quaker, yang dipelihara oleh Megan Howard di Denver, Colorado. Saat itu, Willy dan majikannya sedang menjaga bayi. Ketika sang majikan pergi ke kamar mandi, Willy menyadari si bayi tersedak makanan. Willy terus-menerus mengepakkan sayapnya dan menjerit "Mama baby" untuk meminta pertolongan. Berkat teriakan Willy, sang majikan langsung datang dan melihat wajah sang bayi telah membiru. Sang majikan langsung mengeluarkan makanan dari tenggorokan si bayi. Berkat jasanya tersebut, Willy mendapat penghargaan Animal Lifesaver dari Palang Merah.